Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning Jun lai shata 20 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maren Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Myitkyina Manmaw lam lapran hta nga ai mare kahtawng hkan na mung mare masha ni hte hpyen yen mungshawa ni hpe Ginjaw Hkamja Dap Tsi Sara Magam Gun ni kawn shata shagu hkamja lam jep joi ya ai lam ni galaw ya nga ai lam seng ang ai Hkamja Dap Magam Gun ni kawn chye lu ai. Jawhpum Yang, Nalung, Kunglaw, Myutit mare hte makau grup yin hkan na mare kahtawng ni hta nga ai mung mare masha ni, Manmaw, Nmawk de na hpyen koi yen wa ai mungshawa ni ngwipyaw hkam kaja ai hte nga lu na matu yaw shada let ndai magam bungli hpe galaw ai re lam lit nga Hkamja Dap Magam Gun langai tsun ai. Lam hta gaw anhte n law dik kalang mi lu kawan hkra ngu ai yaw shada lam kaw nga ai. Myi shawng daw de gaw anhte ndai hta grau nna, tsi rung, tsi jaw gawk ni hpe hkan hpaw na masing nga ai. Rai timung, ndai tai hpyen wa, bum ni hte e, tsi rung tsi jaw gawk ni hpe e, gap asat tawn na jahten wa ai lam ni zawn hpe lu n-ga lu n jaw, anhte ndai lam hpe chyi gan jahkring na ya na zawn na, mungshawa ni nga ai hte anhte nan madaw sa na, sa du kawa ai tsi tsi gaw jang ya ai lam. Ndai magam bungli hpe Ginjaw hpyen yen lakawn lanawn kawn ja gumhpraw shaw lit la let ra ai tsi mawan arung arai ni hpe madi shadaw ya ai hte, Ginjaw Tsi Sara Magam Gun ni kawn mung mare masha ni hpe mare shagu de sa du kawan nhtawm, hkamja lam jep joi ya nna, tsi gawn lajang ya ai lam, n-gun tsi ni garan jaw ai lam ni galaw ya ai re hpe chye lu ai. Ya na zawn, Hkamja Dap Magam Gun ni kawn mungshawa ni hpe sa du kawan let, hkamja lam jep joi ya ai magam bungli hpe shata shagu galaw ya na matu, yaw sing da ai lam ni nga ai zawn, Jun lai shata hta gaw, numjaw masum lang hkamja lam jep joi ya lu sai lam, Hkamja Dap Magam Gun ni tsun ai hpe shi sawk Lang Yaw Ayung shiga jaw da ai re. Namsan Yang mare kaw ndai laman ma kaji ni kaw machit kaya twi hpye ai lam ni byin sawng nga ai rai tim, tsi rung tsi jaw gawk n nga ai majaw, tsi gawn lajang ai lam ni hpa mung n lu galaw ai nga nna, mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya jen mare kata na ma kaji ni kaw byin hkrum nga ai ana hpan gaw hka hpunlum wan kaba la ai zawn, bawng twi rai byin nna langai hte langai kap ra shangun ai re nga, Namsan Yang mare masha langai tsun ai. Ya hpe, hka kaw na byin ai kun, gara kaw na byin ai ngu na mung, atsam te te sha sha n chye mat nga ai. Wora hkum hkan she, hka majaw, wora wan hka zawn zawn rai na, wan hka, wan kaba hkra zawn rai na, hka majaw, jaw na she, dai kaw na she, dai baw yang she, makaw de bai, dai ntsin dai hkra ai shara kaw yawng hkra, kaw bai, ya wa ga ra nga li, bra, bra na bai hpye wa, bai hpye wa, shara mi kaw ndai hka majaw zawn rai bai byin, bai hpaw jang, dai hku bai bra wa, bra wa rai na, ma ta hkan ta, lagaw hkan ta, hkum hkan ta, du hkan ta, hka ku hkan ta, shara pyi nga mai ka nga. Mare kata na ma ni kaw ndai zawn machyi byin hkrum nga ai hpe seng ang ai hkamja dap de tsun shana tang madun da ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Nkau gaw Laiza mungshawa tsi rung de lung na tsi ai ni nga tim, nkau dinggai dingla hte sha nga ai ma ni gaw tsi rung de mung n lu woi sa majaw, tsi lap shadu jaw rai mai byin ai hku tsi gawn nga ai re nga nna mung tsun ai. Namsan Yang mare kaw nga ai mung mare masha ni gaw, majan byin ai ginra gaiwang kata kaw nga ai re majaw, mare kata kaw na hprawng dat bai wa dat re ai kaw na, ya htinggaw 100 jan ram gaw yi sun galaw rai nna bai wa nga taw sai lam, shi sawk Amun shiga jaw da ai re. Myitkyina ginra hta ndai laman lagu lagut manghkang byin law wa nga ai lam ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya ten Myitkyina ginra kata lagu lagut manghkang byin law wa ai majaw, mung shawa ni hkawm sa hkawm wa galaw ai lam hta grai sadi let hkawm sa ra nga ai re. Mawdaw lam mawhkan makoi nga let singke hpung hte kaga manu jan arung arai gumhpraw ni hkan kashun ai lam ni jahkring hkring byin hkrum nga ai lam ginra masha langai tsun ai. Anhte de gaw nang lagu lagut gaw grai nga ai, ndai hpung kashun ai zawn ni, masha chyum mi n mu ai zawn hkan de gaw lit yang lit ai hku kashun ai ni grai law ai, lu rim ai ni ma nga ai de. Ndai hpawn ni ya ndai kani ya ni zawn zawn ni grau law ai ga rai nga ya ndai ginra hkan de gaw, hpe na lu ga hkan de na ye bungli sa galaw ai ndai ni ma law ai, ahkan shap na rawng ai ni, ahkan shap na ni gaw lagu lagut lagut damya galaw ni nga ai, dai hpawn masha grau law ai. Lagu lagut galaw ai ni gaw, kani lusha masha ni hte la-u ga de na Myitkyina ginra kata bungli wa galaw sha let nga ai Myen mung masha ni law malawng re lam mung matut sagawn chye lu ai. Myitkyina ginra kata hpyen masa lam laja nga ai hta, ya na zawn lagu lagut manghkang ni bai byin law wa ai majaw, ginra masha ni hkawm sa hkawm wa galaw ai lam hta grau na myit tsang nga ai lam shi sawk hpraw mai shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.